vaatas võimalike teemasid, mida tänases kõrgatustunnis käsitleda. Otsustasin võtta nähtuse, mis peab on Jumala tahtel käsil, nimelt iga kohaliku kiriku elu toimub teatud tsüklitena ja siis põhimõte on see, et 5, 6, 7 vahel kuni 10 aastat ei juhtu suurt midagi, kõik on väga stabiilne, kogudused ei kasva ega kahana suur, kuigivõrd teenivad samad preestrid, vahel isegi mõned võimulikud kaevad, et iga pakkab ja siis saadab Jumal tavaliselt ühe aasta jooksul suure muutuste laine. Osa sellest muutuste lainest on hallata piiskopide tasandil muudatuste tegemisega. Aga on ka tõga kõik asja, mida Jumal ise otse saadab, et nendega ei ole muud kui lihtsalt nad vastu võtta ja vastavalt siis võimalik elu seadustele nendega ümber käia. Ja võttes Eesti Apostlike Õigeusu Kiriku siis üks selline suure pöördeline aasta oli 1999 sündis seotud kiriku autonoomia reaalse rakendamisega, kui asus ametisse tänaseni tänu jumalale meie kirikujuhiks olev Tallinna ja kogu Eesti kõrgist võistlus metropoliit Stefanos, aga ei piirdunud see ihe mitte kuidagi metropoliitiga, vaid ka sellele eelnes suur ettevalmistustööriga, mis viis läbi tollane metropoliidi asetäit ja loobun teinud Soome kiriku, tollane peapiiskop metropoliit Johannes ja tema mobiilised siis Soome kirikust ka teised Soome piiskopid ja ka läbiäiste Heiki Rutunen, kes muide, et lähiajal ka Tartu Aleksandrisse peaks jõudma teenima. Temad aitasid kirikut üles ehitada nõnda, et toimus nii koguduste taasalamine koguduse liikmete kasv, püüdsiti juurde uusi vaimulikke. Teame ka, et Jeesuse enda radismal õpilase seas üks ootus äraandjaks. Ka aastat 1999 oli kaks preestit ametist kõrvaldada. Samast tulid juurde uued, mida alati pole võimalik ette teada, mis saab inimesest, keda seatakse vaimuliku teenistusse ja südametundja ainuks jumalanda, et on mitmeid kordi juhtunud, ma olen seda nii enda kogul täheldanud, kui ka olen metropoliidikasest rääkida metropoliitse täheldanud, et mõnikord inimene, kellele annakse suuri lootusi, need talendid, mis ta jumalakest on, ta ei kasuta neid, vahel lausa lavistab maha, et ei tule sellest just nagu väga hea eeldustega alustajast vaimulikudes mitte midagi välja, mida kõik saab isegi püüdsemiseni välja vaimuliku vaimuliku ja samas saada kõrval teisi inimesi, kelle elukäiku, vaasemalt elukäiku või ka haridust arvestades pigem on kõik kasjaosalised skeptilised ja väga ettevaatlikud selle inimesega. Aga Jumal piitsel, see on nagu maailma mõnda palju, et lausa inimese isiksus muutub teisen, et on olnud juhtunud lausa nii-öelda jumalikustumisest, pühastumisest, osaldest. Aga tagasi võib oma Jumala armu doosiga, kui inimene oskab seda kasutada, võib tulla väga hea sõga tulemus. Ja siis tulles tagasi kiriku
taevu tsiklite juurde, muudust suurte pöördeist taevude juurde oli aastal 1999 selline suur muudust aeg, siis järgmine pöördeline aeg, kui toimus põlgunna vahetus, kusiles toimus näed, et võrstud väärkuna ei ole kõik võimalik arhiivdokument üles otsinud. Ma ei tule meeldud, et keegi oleks ära soovunud, et kõik muudsed toimest kõige muul viisil. Aastal 2008 ja viimane lõpp aastal 2009, kui toimusid ka Eesti Apostlik Õigeusu kogudustes suured muutused, mida Kristi Ekmanas pühitses uusi vaimulikke, paigutas need kogudustes ümber, valis välja preestide, kes nõu küsides Jõuku Mellendise patriarhiga läbi rääkides kaks biskupi kandidaati, siis Pärnu Saare preestide biskup Aleksandri ja minu. Ja see 2008 toimunud suur muudatust aeg tõi Tartu biskupkonnas näiteks väga suured sellised murangulised muutused, et nendest varasema põlvenna reestitest, kes teenisid ainus, kes isenesest alles ei oli jätkumad infinaadi Tartu Jumalasein toimese katedraali. Teistest võrus, kes teenisid Aleksander Popiruski ja tema sai biskupiks ja saadus Pärnusse teenima ülepreester Vahva, kes oli pikalt võrus preestriks, tema läks Kreekasse. Siis Põlvamaal põliit kuhendas biskupide piire nõnda, et praegu ülepreester Viktor Ivas, kelluna palaskonna praast tema ei teenima hoopis peabiskupkonda. Ja siis 2009 Tartumaa praast ülepreester Johannes Keskküla, mis uinus isandusest enda juurde ära ja tulidki uued vaimulikud osasest katoliidi poolt juurde pühitsetud, aga siis näiteks ülepreester Vladimiri jumal saatis hoopis Ukrainast Kreeka kaudu kohale. Preester Miikko tõi üle peapiisukonnast Tartusse. Nii et ühe aasta jooksul Nahvaavesse natuke varga ja natuke hiljem siis suured muutused ja kõik kohaga. Ja siis oli ka kohalaga sekretaarsutamine veel jäi sinna aega. Siis pärast aastat 2008 mõnda aega sai taas ulada suhtsalt rahulikult loomulikult mingid väikesed muudatused kirikõlus kohanemine, kasvamine, kohanemine käib. Aga siis järgmine suure muudatuste laine tuli seotud Eesti Õigeusu Kiriku autonoomia 90. aasta juubeliga aastal 2013. Taas saan Tartu kohta tuua kõige paremini näiteid korraga kulmunud diakoni püüdsust oli tollel aastal. Taas said võimalikku endale uusi ülesandeid, toimusid vahetused, kes tuli jah juurde. Üks võimalik tuli visata piisakonnast välja, kuna ta ei saanud mitte kuidagi massadega hakkama. Tema asemel samast Aleksandrist tuli Sabading. Ja taas selline suur muutuste periood üks aasta. Ja siis sealt edasi läheb taas laine rahulikumaks. Mäletan aastat 2015 või 2016 isegi siis tehnemas täiskogul. Lausa ütles välja, et elu on igavaks läinud. Siis selle väljaütlemise peale konkreetselt tema läks selle jälle kõik mitte olemaks, tõsi ka katsumaste rohkemaks. Aga üldse kiriku, Eesti Apostlik-Õigeusu Kiriku terviku tasandil järgmine suur muutuste aeg, kui ühed lahkuvad teised tulevad juurde.
Ma ise algul arvasin, et see tuleb 2023 seotult Eesti kiriku autonoomiasse säänd aastapäeval, aga Jumal otsustas teisiti ja on see mõtluste aeg käesele aasta. Paar asja on tulnud eelmänguna, kui eelmisel aastal isand otsas lõpuks ähinud, et Gennadi enda jõude oma, aga siis sealt edasi on taas näha, et mis üles üsna suured muudused mitte ühes piisukonnas, on kõigis kolmes korraga, et tulevad uued, tulevad inimesed, tulevad ümberpaigutused, asja ju just näide sellest, kuidas Jumal neid muudatusi doseerib nõnda, et me tegelikult ei saa aru, miks ta seda teeb, et just Jumala tahe on inimesele mõistetamatu. Meil on peakele silmutuse läbi ilmutatud teatud vaimuliku elu seaduspäevad, aga mitte kõik. Et võime igal hetkel sattuda mingi sellise asja otsa, millest me ei saa oma inimmõistusega tunnata emotsioonidega aru, lihtsalt tuleb võtta Jumala tahe teatavaks, pärgus saada piisakavast teatavasti saavimal, Jumal kutsus ära preester toimud riima. See, et see oli rahulikas Jumala poolne ära kutsumine, sellest me teame matuste tõttu, mis tulid välja pidulikud rõõm, mis saate lausa oli kõigil osalejatele selge, et isa toimu on leidnud onnu Jumala ees ja saab liituda õigete taevaste kooridega juba teenida Jumalat edasi ühes mingitega taevase aujari ees. Aga miks just see võimalik, kes sel hetkel sai ära kutsutud üksikasse, me juba Jumala käest ei tea. Teised asjad, mis on natuke enam inimlikult hallatavad, on see, et nii metropoliit kui mina, kui ka kolmandana valitse Aleksander oleme ära tundnud ja siis nüüd järjest püüdsime suurisi vaimulike, keda issand on saanud oma viinamajada Eestis tööd tegema. Ja Tartus, kõigune Tartu piisukunnas, on lõpuks ometi pärast väga pikka ootamist. Lõpuks olemas meil üks vaimalik Viljandimaa. Vaadates kiriku lähiajaluga tagasi ju pärast aastat, kas 1991, kui julgnes kaksimajast teeninud ülemeeste Viktor Lind ju meil Eesti Eeglise kirikus pole Viljandimaa ühtegi koha peal elavad vaimalik olnud, et alati on käidud kusagilt mujalt teenimust, olgu Tartust, olgu Tallinnast, olgu isegi Pärnust on käidud, aga Viljandimaa ise on olnud tühi vaimalik kõrb üle 30 aasta ja nüüd siis lõpuks Jumala on otsustanud, et on aeg sellesse kõrbesse anda vaimaliku elavat vett. Nõnda meil on nüüd peakonna, siis diakona Kristjan Otsman, kes Viljandis elab ja väga aktiivselt seal teenib ja Viljandimaal teenimas käivõib Eestil aitab ja Jumal annab ei jääne väga pikkuks ajaks diakoniks, vaid ma saab Eestima teenimist jätkata. Siis Tallinnas oli püüdsis ühe diakoni juba juurde mis on teada, Kivi Halli. Tema kohta ma ise väga palju ei teagi, et ta on üsna Tallinna ja see Tallinna lähedal Jankeri ja kogudus, kes ülepäeste mõttes teenib, et tema on seal olnud ametis. Aga neid uusi vaimulikke tuleb veel juurde tõsi. Ühelt poolt on meil olemas vaimuliku kandidaat, teiselt poolt on selge, et Jumal ei saada nüüd liiga palju, et mõned neist on valmis
juba püüdsust vastu võtma, teiste puhul tuleb veel lõpata. See, kui kogu oodata tuleb, ei ole ka teada. Ma ei hakka nimest igaks nimetama, aga Eesti Juhusikirikus meil lähiminevikus teada üks diakon, kelle püüdsust oli lükata 10 aastat edasi. 10 aastat küpses, siis kui lõpuks ära püüdsite, siis osutas, et on väga andekas oma lauga leida diakon. See tahtis ta juba saada 10 aastat vähem ja siis mitte kuidagi ei olnud valmis. Küll tuli seal üks kuperdane, siis küll teine, küll kolmas, et tuli lükata püüdsus edasi. Ja nüüd samamoodi mõned püüdsused tulevad, aga mõne inimese kohta, kelle osas me oleme pühes sõnades juba häkinud jaotanud, et kas see inimene siis praegu sobiks teenima või tuleb ka lõpata, vastus ei ole teada. Näiteks homme, kui ma loomab, siis olen ma külas see Timoteuse kutsel vastu, vanema nimega minister Itsiku kuuludes, kus nad peavad oma Jõlgia Risti ja Vannese templi pühas pühapäevasel päeval ja seal siis kavas lugeja püüdsust olla koguduse siis vanem kirikoone Olev Terepi, mis saab lugejaks. Ja oli ka siin juba kaulumisel, et võimalik, et teha edasi ka rühmadiakoniks, sest puudu on meil Tartu piiskopast praegu üks rühmadiakon, aga Oleg, kes algul seda just nagu väga soovis ja lahtis, ühel hetkel ta otsutas, et ei ole valmis. Ja kui inimene nii kindlalt ütleb ära tunneb, et ta ei ole valmis, siis ei saa sundida, ei saa peale suuda, vaid tuleb kannatukult oodata. Kui kaua oodata, seda ma peagu ei tea. Peagu valmistame isa Stefan Feinmeiga Tartu piiskopa pärast ei kätte ühte teist diakoni kandidaati, kui jõuab asi juba kristlikul kuupäeval, siis annan ka teada kõigile. Aga mis on peagu näha, et kõigis kolmes piiskonnas toimuvad muutused, ühed inimesed eri põhjustel lahkuvad paakuks, loimelik peapiiskonnas tuli ka ametist tagandada, kuna ta ei saanud hakkama võimalik ülesannetega kui tõesti pehmete leebelt väljendada. Ei ongi mõned kukkuvad läbi, mõned kutsub isse venese juurde, mõned saavad ümber paigutatud, tulevad uued inimesed. Peale Tartus praegu ma vaatan, et lisaks Viljandi maaleda, mis on saanud siis pikka kuuva ja lõpuks värskemaid aegu, siis on muutused tulemas Võrus. Ja üks kohtus võivad ka tulla, on see sama Tartu Aleksandri kiriksi ja sellega seotud tahaksime panna Tartu Aleksandri koguduse liikmetele südamele seda, et tuleb tähelepanu selliste muutuste ajal toimivad vaimulik ilu seaduspärad. Need, kellel on, neil antakse juurde. Need, kellel ei ole, neil võetakse ära ka see, mis nad arvavad, et neil on. Et asjad ei jää midagi toppama või pinduma või samaks, vaid kes nad lähevad kogemaks selliste muutuste hetkedel või lähevad vaesemaks, lähevad viletsamaks, võivad ka täiesti muutuda. Ja kui seal, kus on seal, kus inimesed tõesti palvetavad, kus nad pühenduvad Jumala teenimisele, siis sinna Jumala annab ka juurde inimesi nii vaimulike kui ilmalike kuuluse liikmeid, kes siis aitavad Issanda linnamäel tööd teha. Sinnes kohtades, kus inimesed jäävad kas laisaks või nagu pühakülesest on väga
ilmekalt kirjeldab jäävad elumurede ja toimetuste küüsi ja ei kanna sellepärast vilja, sest sealt siis see, mis kui on, võetakse ära. Nõnda, et mida ma olen eraldi vestlustes mitmele korral toonud välja uhu kohana Tartu Aleksandri kirikus see, et just nagu öeldud, oleks lauljaid päris palju, aga teiselt poolt jumala teenistustele nad kõnegi pärast ei jõua. Nad leiavad endale välja vabandamist üht, teist, kolmandat, neljandat, väga head ilmselt põhjust, aga ja kirikusse kõnegi pärast ei jõua teenistustele, aga praegu ma saan aru, et Tartu Aleksandri kiriku kuum on kuskil kastruleerimas, see ei ole mitte siin nüüd tuleva pöörpeal, vaid on paraku eemal. Et kui nõnda jätun enda kogu kuumudus kunavusse, siis võib ka Jumal jätta selle kuumuduse kunavusse ja saata selle armu, mis üles ehitab, see, mis rõõmu toob, vaimustuse toob, varmastuse hoopis kuugi teise kohta, mis inimesed uskuvad varem ja sellest lugu pidada. Ja ka pühakirjas meil on Jumalalt toodud korduvalt näiteid selle kohta, et kui inimesed ei oska hinnata seda, mis neil on, siis võidakse neilt võtta ära. Kõige drastilisem näide on Jumala valitud rahvas, juudid, kellest ju lihalikult sündis päästja, punastaja Kristus. Ja kui see juudi rahvas eesotsas oma ülemate priestite ja kirjatundjate ja muude võimumeestega ja lõpetades rahva rumaga, kui nad ei võtnud Jeesus Kristust vastu, andsid ta võõra võimukate vale süüdistusega, just nagu ta oleks poliitiline vaenlane Rooma riigile, nõnda, et ju Jeesus Kristus sattus vangi, teda piinati, hukati. Ja pärast seda, kui apostlid pärast issand ülestõusmist ka esimesena ju pöördusid juutide poole, et kuulutada neile meeleparandust, siis mingi väike osa neist juutides, kui kuulutati, võttis vastu elusõna Jumala käest ja ka valdavõrmase võtnud. Ja siis apostlid otsustasidki tagakiusamiste käigus, kui nad pidid põgenema Jerusalemast ära mööda tullast Rooma impeeriumi laiali, et kuulutama hoopis paganatele. Algul see ei olnud ju neil kavas. Soovitan üle lugeda apostlite tegude raamatust seda, kuidas Jumal apostel Peetrusele tõesti uust ja punaseks ette teeb selle, et Jumala ees ei ole midagi huurastega rõvedat, et on ka pagana rahvad ära teinud, kui nad usuvad püha ristimise ja pääsemise. Nõnda, kui juudid tollal ei tahtnud, siis saame vastu võtta Jumala poega, kes nad teinud saadeta, siis see rahvam ja valitud rahva eesõigused võetigi nende käest ära. Loomulikult, nagu apostel Paulus eriti kirjas kolmas seda rõhutab, et kui tõeline Iisrael juudid, kui nad pahandavad meilt, võtavad issande vastu, siis nad saavad kõik oma sammuelegi tagasi. Ja siis apostel Paulus võetabki pagana, et ärge minge kõrgiks ja ärge minge uhkeks, et kui teie olete need metsikud viinapool usud, kes on poogitud selle omale häid vilju pandva Jumala viinapool külge, et siis ärge põlake seda tüve, mille külge tulete poogitud, et jah, tüvi hetkel on ära langeta, aga ta võib iga hetke jällegi tulla tagasi. Aga siis tuues selle
kurdiga tagasi, tulles tagasi Dr. Aleksandri kiriku koguduse juurde siis ka, et kui koguduse liikmed nii esmalt ehk lauludega võtma kõige silma kõrvuga hakkavamad, aga ka teiselt, kui siin hakkas ükski hinnata seda, mis seal praegu on olnud viimaste aastate jooksul, siis selles võib ilma jääda. Ja teistpidi, kui on mõni maa kohtunud, siis oma Viljandi maa on lausa 30 aastat tõesti vaes lapse osas, et ühtegi vaenliku koha peal ei ole kogudust paratamatult, kui seal ei ela võimelikult kohdal, vaid käivad kuskil teisest kohast teinimelt, siis me täpselt hoiame seda usutulukest vaevalt olemas, et ta päris ära ei kustu, aga kriatsed ka ei saa tulla, et ikkagi on vaja enam järjepidevat tegelemist, siis kui issand otsustab, et nüüd näed, et sinna on vaja hüved anda, siis ta annab. Ja mis täiesti praegu mõtlesin, et Viljandimaal on küllalt sellest vaidlikust kõrvest juurde anda, siis me ei tea, aga see, mida Jumal soovib teha, selles nii pisut kui peestid, mida me saame teha toetada ja töötada selle nimel. Mida meil on ka pühakirjast apostlite tegude raamatust ja apostel koolase kirjas taas näide sellest, et apostel ka võib midagi plaanida teha, aga Jumal otsustab teisiti. Apostel Paulus ju algselt plaanis suurt missioni reisi ja Kristuse kuulutamist Väike-Aasias, aga ühel hetkel issand saatis talle oma ingli, kes siis ütles, et ei, et Aasiasse sai lähema igrakes Euroopasse, siis Kreekasse ilema apostel Paulus jõudis ka Rooma linna välja. Nõnda, et tema võis teha ühe otsuse, aga Jumal otsustab ümber. Ja ka kõigil nendel kiriku elus toimuvatel maagiliste muudatuste aastatel osa muutusi on võimalik kas kiriku peal või teistel piiskupidel ette arvestada ja planeerida, et me teame, et üks peester soovib minna ühte kohta teenima, teine soovib minna Eestist ära, kolmas ei saa oma ametiga hukkuma, tuleb temaga midagi ette võtta, kas kedagi appi anda. Aga alati ei ole see inimlikult ette ennustatav ja mõned muutused võivad tulla nõnda, et lihtsalt sõltamata inimlikust tarkusest Jumal näitab teie ära, kuidas edasi käia. See, kes ära tunneb, võib olla näiteks samas vaustusministeri itsiku kohudus, mis nüüd on juriidilise siis taasasutamise viimases staadiumis. Ma loodan, et nad saavad tulevaseks hea ka näiskoguks oma registri koodi riigest kätte. Seal samas ministeri itsikus ju oli päris mitu aastat üsna miinimumini vajunud usuelu, et vanem põlgkond üksti järel Jumal kutsustab enda juurde ära. Noorem rahvas rändas küll Tallinnasse, küll osan välismaal elama. Ja siis ühel hetkel Jumal siis andis ühe kohaliku elaniku südamesse selle jõu ja väe, et ta lisaks töökohale Tallinnas hakkas ka enam käima oma ministeritsiku kodukoguduse siis alal elamas ja ka kogudus taas üles ehitamas. Ja et see sama lugeja piitsus ja kollektireping. Tema oli see, mida sai kuulda, et on plaanis piitsida saagi Matteus peesteks, siis kohe tuli minu juurde ja küsis, et ma ka annaksin
seal timatusele teenida Lamanisti riitsiku koguduse, mida mul endal pole hetkel lihtsalt plaanis jäänud teinud seda keset timatusel. Plaanis timatus arvestas hoopis mehikulumaga ja samamoodi minul oli mõte, et teinib mehikulmas ja seal aitab seal tihunit räppines. Aga Jumal, kes otsustas, et on aeg taas lasta kasvada igat pidi Jumala arvus ministeritsiku koodusele, kõigepealt saates sinna kirikuvanema, kes hakkas asja üles ehitama. Ja siis samakorda avas kirikuvanema südame nägema seda, et kui tuleb uus preester juurde, siis tuleb see preester sinna kutsuda. Ja see vaimulik üle seadus peha, et ise Timotas ise ei plaanid seda ministeritsikat mitte mingi nipiga endale võtta, pigem ta oli natuke korteks, selles suhtes ta on ise seal pärit ja ise Timotas ju ka praegine tunnen, et ta teab issanda sõna, et prohvet ei ole kunagi tuntud oma kodukohas. Aga Jumala plaan oli teine ja ise Timotas teenimisest preestina kõige paremat tulemused on sealt samast minister riitsikust, mille asastel endal mitte mingi lootusi ei olnud, pigem oli selline alandlik suhtumine, aga sattus õigesse kohta ja see, kes seda tundis, oli minister riitsiku kuulduse konkreetselt kuulduse vanem, kes kohaliselt pöördus piiskopi poole. Mida see kuhene pöördumine ja küsimine, kui on uue vaimulike pühitsemine. Ma tuleb meelde Pärnusaare piiskopkonnas olinud aastat tagasi Sindi koodusega seotu. Sindi tollal Pärnusaare piiskopkonnas. Ma olen ka praegu käinud väga palju vaimulike üle ja ühe vaimulike on täiesti uud koodus koguduste hooldamisel. Aga siis tollal Sindi kogudust teenis ülepeesti Mattias Palli peamisikuna peavikkoa. Iisa Mattias käis siis Tallinnast Sinti teenimas. Ja kui Kudis Tehmanus, kes tolalga tead, täitis Pärnusaare piisuti koguseid, see oli veel enne, valitsa Aleksandri pühitsust. Ja metropoliit leidis siis uue vaimuliku, mis oli valmis teenima asuma Pärnusaare piisukunnas Veste Reinos. Ja siis tema pühitsemisel nii kui isa Mattias kuulda sai, et on uus preester tulemas kohale Riigi juurde ja palus, et kõik määrkse säinuse leidmas Sindi kogust. Ja doktorid, kui tema käest, ma ei tea, vaeksasti, ilusti ja hästi küsitakse, siis pühitseski isa Ennase esimese teenimiskohaga Sindisse. Ja hilisemise Ennase teenistuskäik ta loomult sai ka päris palju teisi kogudusi hooldada. Tulemas oli see, et kõige paremini läks ta Sindis selles esimeses kohas, mida ta ise ei olnud endal üldse plaaninud. Selle, et teda on sinna vaja, tundis ära isa Mattias, kes on vaimulikes asjades tundlik kui nina, kui võiks öelda. Ja need teised kogudused kogude siis pärast määrati juba selle inimliku loogikaga, et kirjeldame ühe või teise preesti teenimiskulumust. Seal enam ei olnud tulemused nii head. Ja see, et kes tunneb ära vaimeliku, keda kulus on vaja teenida. Näiteks kolmas näide on Tartu piisukonna Atsla Kaavi abikogudus. Seda algselt, kui see kogudus sai taastatud ja saime kirikuhanna tagasi, määrasin hooldama lähedal asuva lõhukoguduse tollaselt ministrisest Jaak Haiman, kellel ei õnnestunud seda Asla Kaavi kogudust käima kohe tõmmata, aga selle koguduse mõned inimesed suhtasid hästi jõudmise ja peapüsikuna vaimuliku ülempreester Peeter Uldroga ja siis nad väga kõnasti pöörlustud poliitikule, pöörlustud minu poole, isa Peetri poole, isa Stefani poole ja tegid ettepaneku, et
võiks anda hoopis selle Kaavi koguduse kuldada isa Peetrile, kelle isa seal samas lähedal elab, nii et isa Peetri või nii kui nii, vähemalt korra, kus seal Atslakalavis käib. Ja taas hea kova peale, et isa Peetril väga hea klapp kohe tekkis selle sama Kaavi koguduse vahvaga, hakkas seal käima palju rohkem inimesi, teinsed toimuvad regulaarselt igakuliselt. Ja isa Stefan omakorda ei jäänud ka millest viima, vaid tema kogu juhtus see, et ma saatsin ta Atlaasi kogudusse vaatama, mis seal toimub. Atlaasi koguduses tollal olid nende kiriku taastamisega raskused. Ja isa Stefan Prostuna käis ühe kohasel kohal ja oli koguduse rahva üsna kohal. Aga lõpukas välja nii, et see tema otsustamise karnus hoopis Lansi rahvale meeldis nõnda, et nad palusid, et isa Stefan jääks neid siis edasi teenima, neid aitama. Kiriku ja mundiga praeguseks on ilma, et isa Stefan oleks ise pidanud siin kõige palju liigutama, suure pärast ise hakkama saanud. Ja taas asi, mida ei mina ega isa Stefan oma peaga välja, ei osanud mõelda, aga koha peale vahvas, kui Eesti on tegu teenima tuli, võimalikult nad siiski olid tol hetkel, kuidas seda tundlikud, soovisid oma kogudusti head ja nii kui nad taha tundsid, et nüüd on neil siin teenimas võimalik, kes saab selle väljakutsega hakkama laise teatavast ei ole, kõige kergem kogudus Tartu piiskonnas teenida üks sellise kiirulisem, aga nad ka kohe siis nii kui nad tõtsid ära Eesti, kes on täpselt sellest andidega, mis teile vaja, ei jätnud oma soovi kedagi vakka alla, vaid kohe pöörlusi piiskonnale pöörlusi ja Stefani poole. Ja siis Stefan mu suureks üllatuseks avastaski, et ta tegi ka Länsikonnaste siin üleni teenib ja tänu Jumalale. Nii, aga nüüd ma vaatan, olen rääkinud päris palju juba, et selleks korraks aitab suurtavasti sõite natuke mõtte, võinete näiteid, et otsi aua kui mulle.